Akhir-akhir ini tenggorokan mulai nggak enak nih. Gatal, kadang batuk kecil-kecil. Nggak nyaman nih terus-terusan kayak gini. Kalau lagi musim batuk gini, suamiku nggak langsung minum obat, tapi cari dulu solusi secara alami. Yang pastinya produk herbal lebih aman diminum secara rutin. Rasanya enak, tenggorokan lebih nyaman, dan yang terpenting nggak bikin ngantuk. Kalau tenggorokan lagi nggak enak, cobain Gurafit aja. Lega alami dan nyaman sepanjang hari. Madu Gurafit ini dapat membantu meringankan batuk dan aman diminum 3 kali dalam sehari. Kandungannya benar-benar herbal dan alami. Yuk, redakan batuk dan legakan nafas.